Pensé que el amor de una madre era inquebrantable. Hasta que me miró con ojos que ardían como el Guadalquivir en verano y escupió: no eres mi hijo. Sal de aquí antes de que te mate. A los 14. En el corazón de Sevilla. Mi mundo se derrumbó no por un terremoto, sino por un beso robado a un chico en el callejón detrás de la catedral. Un secreto que mi padre descubrió y que mi familia convirtió en sentencia de muerte. 10 años después. Sostengo estas llaves oxidadas en la palma de mi mano. Y juro que no regreso para perdonar, sino para reclamar lo que me robaron, mi nombre en esa puerta. Mi lugar en esta ciudad que me escupió como a un mendigo. Me llamo José. Y Sevilla siempre ha sido una amante cruel, te envuelve con sus azulejos relucientes y sus patios llenos de jazmín. Pero te clava sus uñas cuando descubre tu verdad. Nací en el Triana. En una casa estrecha donde el olor a fritura de churros se mezclaba con las maldiciones de mi padre. Ricardo. Un carpintero de manos callosas que tallaba crucifijos para la Semana Santa como si cada martillazo exorcizara sus propios demonios. Mi madre, Carmen, era la que cantaba sevillanas en la cocina. Pero su voz se quebraba cuando Ricardo alzaba la mano. Éramos 3, yo, el hijo pequeño que soñaba con bailar flamenco en las cuevas de Sacromonte, mi hermana mayor, María, que ya se había casado con un torero y fingía no vernos, y Ricardo, el patriarca que gobernaba con puño de hierro y rosario en el bolsillo. Desde niño, sabía que era diferente. No era el fútbol en la plaza ni las peleas con los chavales del barrio lo que me movía, era la forma en que mi mirada se demoraba en los cuerpos sudorosos de los mozos durante la feria de abril. El cosquilleo prohibido cuando un amigo me rozaba el brazo. Lo enterré profundo, como las aceitunas en la olla de mi madre. Pero a los 14, el deseo brotó como una grieta en el Guadalquivir seco. Se llamaba Pablo. Un chico de ojos verdes que vendía castillas en el mercado de la Encarnación. Nuestros encuentros eran robados, un roce en el puesto de frutas. Un beso apresurado en el laberinto de callejones donde el sol no llegaba. Pensé que era nuestro secreto. Un fuego que solo nosotros avivábamos. Hasta esa noche de junio, cuando el calor pegajoso hacía que las paredes sudaran. Ricardo llegó temprano de la taberna, oliendo a anís y rabia. Yo estaba en el patio, con Pablo escondido detrás de las macetas de geranios. Sus labios aún calientes en mi cuello. La puerta se abrió con un chirrido. Y allí estaba mi padre. Silueta negra contra la luz de la calle. ¡Hijo de puta!, rugió. Y el mundo se tiñó de rojo. Pablo huyó como un gato escaldado. Pero yo me quedé petrificado. El corazón latiéndome en la garganta como un tambor de Semana Santa. Ricardo me arrastró por el pelo hasta la cocina, donde Carmen sollozaba en la mesa, el rosario entre los dedos. Es un maricón. Carmen. Nuestro hijo es un maricón. Las palabras cayeron como azotes, cada una abriendo una herida que sangraba vergüenza. No hubo juicio. Solo veredicto. Me dieron una bolsa con 2 mudas de ropa y 20 euros arrugados. Sal de mi casa y no vuelvas. O te mato como a un perro, dijo Ricardo. Su aliento fétido en mi cara. Carmen no levantó la vista, solo murmuró una plegaria a la Virgen de la Macarena. Como si yo fuera el pecado que había que expiar. La puerta se cerró tras de mí con un eco que aún resuena en mis pesadillas, un portazo final a mi infancia. Caminé por las calles de Triana, las farolas burlándose de mí con su luz amarilla, hasta que el albaicín me acogió como un útero hostil. Dormí en Portales. Mendigué en la Alameda de Hércules.
Y juré que Sevilla me debía algo, mi vida de vuelta. Aquellos primeros meses fueron un infierno envuelto en niebla. Me colé en albergues para indigentes, donde los hombres me miraban con ojos lobunos. Y aprendí rápido a dormir con un cuchillo improvisado bajo la almohada. Comía lo que robaba de los puestos del mercado, naranjas maduras que chupaba hasta el hueso. Pan endurecido que masticaba con lágrimas. La calle me endureció como el azufre de las minas que mi abuelo maldecía. Pero lo peor no era el hambre, era el vacío. Esa ausencia de Ricardo y Carmen que me carcomía como termitas en la madera que él tallaba. Echaba de menos sus manos ásperas arreglándome el cuello de la camisa antes de la escuela. El modo en que Carmen me peinaba con agua de azahar y me llamaba mi rey moro. Ahora era un fantasma en mi propia ciudad. Un chico de 14 que cargaba con el estigma de ser el maricón de Triana. Encontré refugio en la figura de un viejo flamenco. Don Manuel, que dirigía un grupo de buskers en la Plaza de España. Me vio tocando la guitarra desafinada que había hurtado de un contenedor. Y en lugar de ahuyentarme, me dio un plato de callos y una manta raída. La vida es un cante hondo. Chaval, me dijo. Su voz ronca como el río en crecida. Canta tu dolor. Y el mundo te escuchará. Bajo su ala. Aprendí a sobrevivir, robaba bolsos en la multitud de turistas para pagar el alquiler de un cuartucho en el Macarena, donde las cucarachas eran mis únicas compañeras. Pero cada noche, cuando el Guadalquivir lamía las orillas con su murmullo hipnótico, soñaba con la casa de Triana, la puerta verde desconchada, el patio donde jugaba las canicas, y el rostro de Ricardo. No en ira, sino en la ternura fugaz que recordaba de cuando era pequeño. El tiempo en Sevilla es un ladrón sutil, te roba la inocencia a puñados. Pero te devuelve cicatrices como medallas. A los 16. Me enamoré de nuevo. Esta vez de un camarero llamado Luis, con tatuajes que serpenteaban como vid en sus brazos. Vivíamos en su piso compartido en el centro, entre risas ahogadas y besos que sabían a rebujito de feria. Él me enseñó a navegar el submundo gay de Sevilla, las saunas discretas en el Arenal, los bares ocultos donde los hombres bailaban sin máscaras bajo luces neón. Por primera vez, sentí que pertenecía, que mi cuerpo no era una maldición sino un mapa de deseos. Pero Ricardo y Carmen eran una sombra alargada. Escribí cartas que nunca envié, llenas de rabia y súplica. ¿Por qué me odiáis por amar como amo? No soy sangre de vuestra sangre. Las quemaba en el río, viendo cómo las cenizas flotaban como promesas rotas. La Vica CHAM se filtraba en cada grieta de mi vida. En el trabajo como repartidor de pizzas en moto. Los clientes me escupían insultos cuando veían mi forma de moverme. Demasiado afeminado para sus gustos. Maricón. Trae el cambio rápido. Gritaban desde las ventanas de Santa Cruz. Y en las noches solitarias, cuando Luis ronroneaba a mi lado, el fantasma de mi familia me susurraba, eres una vergüenza. Intenté contactar con María, mi hermana. Pero ella colgó el teléfono con un papá dice que estás muerto para nosotros. Ese silencio era el verdadero azote, no golpes, sino ausencias que me dejaban hueco como un tambor roto. Me convertí en un experto en fingir. En sonreír para los turistas que pedían flamenco en las tabernas. Mientras por dentro me desangraba. ¿HY sin? Cada día lo hacía. Enterrando el dolor bajo capas de indiferencia. Como las capas de cal en las paredes de las casas sevillanas. Pero el destino en Andalucía es caprichoso como una saeta en procesión. A los 20.
Luis me dejó por un tipo con dinero de Marbella. Y el vacío se amplió como el cauce del río en invierno. Me mudé a un estudio en el Nervión, donde las paredes delgadas filtraban los llantos de vecinos invisibles. Trabajé de noche en un club de striptease. No bailando, sino sirviendo copas. Observando cómo los hombres se devoraban con miradas que yo conocía demasiado bien. Allí conocí a Antonio. Un psicólogo que bebía para olvidar su propio armario. Y por un tiempo. Sus sesiones informales en la barra me ayudaron a desentrañar el nudo. José. No eres el monstruo que te pintaron. Eres el superviviente que Sevilla no merecía. Sus palabras eran bálsamo. Pero el veneno familiar persistía. Soñaba con Ricardo muriendo solo. Con Carmen rezando por un hijo que nunca volvería. Y me despertaba con el pecho oprimido. Preguntándome si el odio era hereditario. La DNN crecía como la hiedra en los balcones de Triana, lenta. Asfixiante. Intenté citas. Amores fugaces con chicos que olían a colonia barata y promesas vacías. Uno de ellos, Miguel, me llevó a su finca en el Aljarafe, donde follamos bajo olivos centenarios. Pero al amanecer, su pánico al imaginar un futuro juntos me devolvió a la calle. No puedo con esto. José. Mi familia me mataría. Palabras que resonaban como ecos de mi propia expulsión. Me volví cínico. Un lobo solitario en la manada de la noche sevillana. Donde el flamenco lloraba mis penas en las cuevas de la Alameda. Pero bajo esa armadura, el niño de 14 seguía vivo. Acurrucado en un rincón. Esperando el día en que las llaves de la casa volvieran a encajar en la cerradura. Y ese día llegó. No con fanfarrias, sino con una carta notarial que olía a tinta y venganza. María, mi hermana, había muerto en un accidente de coche durante la romería del Rocío, el torero ebrio al volante. Un giro fatal en la carretera polvorienta. En su testamento, me legaba la casa de Triana, la misma que Ricardo y Carmen aún habitaban. Con una nota garabateada: José, toma lo que te quitaron. Perdóname por no luchar antes. El abogado. Un tipo seco como las aceitunas de la sierra. Me entregó las llaves en su despacho del centro, bajo el retrato amarillento de Franco que aún colgaba en la pared. Las sostuve, frías y pesadas. Y por primera vez en 10 años, sentí no rabia, sino un vacío que succionaba todo: el dolor, la ira, incluso la esperanza. Regresé a Triana esa misma tarde. El sol de mediodía castigando las calles como un látigo. La casa estaba igual, la puerta verde con la pintura descascarillada. El número 17 torcido como una sonrisa sarcástica. El corazón me latía desbocado. Un bombo en la procesión del silencio. Llamé. Y la puerta se abrió con un gemido de bisagras oxidadas. Allí estaba Ricardo. Encorvado por los años. El pelo blanco como la cal de las paredes. Los ojos hundidos en ojeras que contaban noches de insomnio. Tú, murmuró. Su voz un graznido. Detrás. Carmen. Frágil como una virgen de escayola. Se santiguó 3 veces. No hubo abrazos. Solo un silencio que se espesaba como el aire antes de la tormenta. Entré. Las llaves tintineando en mi bolsillo como cadenas. El patio olía a jazmín marchito. Las macetas agrietadas por el abandono. Esta casa es mía ahora. Dije.
Mi voz plana como el Guadalquivir en estiaje. Ricardo se irguió. El viejo orgullo flambeando en sus ojos. Jamás. Esta es la casa de mi sangre. No la de un invertido. Las palabras me golpearon como un derechazo. Pero esta vez no sangré. Solo asentí. Y saqué los papeles del testamento. Desplegándolos sobre la mesa de la cocina donde Carmen solía preparar gazpacho. Lee. Le ordené. Y vi cómo sus manos temblaban al reconocer la firma de María. El shock fue un mazazo, Ricardo se dejó caer en la silla. El rostro ceniciento como las cenizas del Domingo de Ramos. Carmen sollozó. Un lamento gutural que llenó el espacio como humo. ¿Hijo? Dios mío. ¿Hijo? Balbuceó, extendiendo una mano que yo esquivé como a una serpiente. El secreto de mi regreso no era solo la propiedad, sino la revelación de que María había sabido todo. Había guardado mi verdad en silencio mientras fingía lealtad, explotó en sus caras como una bomba de relojería. Ella me escribió. Confesé. Mi voz rompiéndose por primera vez. Me dijo que os quería. Pero que el miedo os había comido vivos. Ricardo alzó la vista. Lágrimas surcando surcos en su piel arrugada. Yo. Lo hice por honor. José. Por la familia. Por Dios. Honor. La palabra me revolvió el estómago. Un veneno dulce que había sorbido toda mi vida. Nos sentamos alrededor de la mesa. Extraños en nuestra propia historia. Carmen habló primero. Su voz un hilo, cada noche rezaba por ti. Pero el cura decía que eras posesión del diablo. Ricardo guardó silencio largo rato. Sus nudillos blancos sobre el mantel bordado. Finalmente. Murmuró, te vi con ese chico. Pensé que te salvaría el azote. Como a mí me salvó mi padre. Su confesión fue un puñal, él. El verdugo. Había sido azotado por sus propios deseos reprimidos. Un homosexual encubierto en el armazón de la hombría andaluza. El aire se cargó de electricidad. El Guadalquivir rugiendo invisible a lo lejos. Yo. Al borde del abismo. Sentí el dolor estallar, no en gritos, sino en un llanto mudo que me dejó temblando. Las lágrimas saladas como el salero de la mesa. La noche cayó sobre Triana como un manto negro, salpicado de estrellas indiferentes. Ricardo se levantó, tambaleante, y sacó una botella de manzanilla del armario. Bebe. Hijo. Por los muertos y los vivos. Brindamos en silencio. El vino amargo en la lengua. Y por primera vez. Sus ojos no me juzgaron. Contó su juventud, los toques furtivos en los talleres de carpintería. El matrimonio forzado con Carmen para tapar el escándalo. La rabia que volcó en mí cuando vio su reflejo en mi beso con Pablo. Te odié porque te envidiaba. José. Tú eras libre. ¿Y yo? Yo soy una tumba. Carmen. Con manos de costurera. Me tomó la cara, perdóname. Mi niño. Fui cobarde. Pero te amé en secreto. El clímax no fue un estallido de violencia, sino una rendición quieta. Como el final de un cante por soleá. Me quedé en la casa esa noche. En mi antigua habitación donde las paredes aún guardaban grafitis de mi infancia. Al amanecer. Ricardo me dio su rosario, guárdalo. Quizás Dios no odie tanto como los hombres.
No lo tomé, en cambio. Le entregué una llave simbólica. La de mi corazón herido. No quiero la casa. Vale. Quiero que vivas en ella sabiendo que tu hijo regresó no para destruir, sino para recordarte que el amor no se expulsa con portazos. Salí al patio. El sol filtrándose en rayos dorados. Y por primera vez, Sevilla me pareció un hogar. No una cárcel. Los meses siguientes fueron un purgatorio dulce. Ricardo enfermó el corazón. Decían los médicos del Hospital Virgen del Rocío. Pero yo sabía que era el peso de 10 años de mentiras. Carmen me llamaba a diario. Su voz temblorosa al otro lado de la línea: ¿vienes a comer? ¿José? Hay salmorejo. Yo iba. No por piedad, sino por esa frágil reconstrucción de lazos rotos. Hablábamos de María. De la feria que se acercaba. Evitando las grietas hasta que el tiempo la sellaba. Ricardo, postrado en su cama, me pidió que le leyera el testamento de nuevo. Y en sus ojos vino arrepentimiento. Sino una paz resignada. Pagué caro. Hijo. Pero tú. Tú vives sin cadenas. No hubo redención grandiosa, solo la vida. Cruda y persistente como el olivo en la sierra. Vendí la casa a un precio justo. Lo suficiente para mudarme a un piso luminoso en el casco antiguo. Con vistas al Alcázar. Ricardo murió en primavera. Durante la feria. Su último aliento un susurro: te quiero. Maricón. Reí entre lágrimas. Porque era la verdad más honesta que me había dado. Carmen se quedó en una residencia cerca del río, visitándome con tartas de manzana que olían a infancia redimida. Yo. José. Encontré un amor verdadero en un pintor de azulejos llamado Javier, cuyos besos sabían a libertad bajo las torres de la Giralda. Hoy. Camino por Triana con las llaves en el bolsillo, no de la casa, sino de mi propio destino. Sevilla murmura sus secretos en el viento. Y me pregunto, ¿es el perdón un regreso? ¿O solo el eco de un portazo que nunca se cerró del todo? El Guadalquivir fluye indiferente. Y yo. Por fin. Nado con la corriente. El primer invierno en la calle fue un bautismo de fuego y hielo. Sevilla disfrazada de madrastra. Las noches se alargaban como sombras en la plaza de toros, donde me acurrucaba entre los arcos. El frío calando mis huesos como el viento de la Sierra Morena. Recuerdo la primera nevada rara. Copos tímidos que se derretían al tocar el empedrado. Y yo. Temblando. Robando mantas de los lavaderos del río. El hambre era un compañero fiel, mordía mi estómago con dientes afilados, obligándome a rebuscar en los contenedores detrás de las tabernas del Arenal, donde el olor a vino agrio se mezclaba con restos de tapas. Come, chaval. Que el diablo no come crudo. Me decía a mí mismo, masticando croquetas endurecidas que sabían a sal y desesperación. Don Manuel me encontró una mañana de noviembre, cuando el sol luchaba por asomarse sobre la Torre del Oro. Yo tocaba una guitarra rota en la Plaza de España, los dedos entumecidos rasgueando acordes que eran más lamento que música. Él, con su sombrero cordobés ladeado y una cicatriz que le cruzaba la mejilla como un río seco, se detuvo. Eso no es cante. Es un grito ahogado. Gruñó. Pero en lugar de irse, sacó una púa de su bolsillo y me la tendió. Toca como si te arrancaran el alma. No como si la escondieras. Esa tarde,
Me llevó a su cueva en el Alameda. Un antro húmedo lleno de guitarras colgadas como cruces y botellas de fino vacías. Me dio un plato de espinacas con garbanzos. Calientes y especiados. Y por primera vez en meses. Comí sin mirar atrás. Bajo su tutela. Sevilla se transformó de enemiga en maestra cruel. Aprendí el arte del hurto elegante, deslizar la mano en bolsos de turistas despistados en la catedral. Extrayendo carteras con la gracia de un bailaor. El dinero compraba noches en pensiones baratas del Macarena. Donde las camas crujían como confesiones no dichas. Pero don Manuel me enseñó más que supervivencia, me enseñó a canalizar el dolor en flamenco. El hondo nace del duende. José. Y tú lo tienes en las venas. Como el vino de Jerez. Las sesiones nocturnas en la cueva eran rituales, él al cante. Yo a la guitarra. Y un corro de almas perdidas que aplaudían con palmas secas. Cantaba por mi expulsión. Por el portazo de Ricardo. Por los ojos de Carmen que se negaban a mirarme. Cada nota era una catarsis. Un exorcismo que dejaba mi pecho liviano. Aunque solo por unas horas. A los 15. El deseo regresó como una marea alta. Lo conocí en el mercado de la feria. Vendiendo naranjas con una sonrisa que iluminaba más que el sol de mediodía. Se llamaba Carlos. Un gitano de piel cobriza y manos que olían a cítricos. Nuestros encuentros eran fuego robado, detrás de los puestos. En los callejones donde el bullicio de la multitud nos cubría. Su cuerpo era un mapa de curvas y músculos. ¿Y en sus brazos? Olvidaba el frío de la calle. Eres como yo. Libre y condenado. Me susurraba. Sus labios rozando mi oreja mientras el Guadalquivir susurraba secretos al fondo. Pero el paraíso duró poco, su familia lo descubrió. Y una noche. Me esperó con un cuchillo en la mano. No manches nuestra sangre. Payo. Escupió su hermano. Y Carlos. Con ojos de perro apaleado. Me rogó que huyera. Huyó él. Rumbo a Córdoba. Dejándome con el sabor amargo de un beso interrumpido. Ese abandono me hundió más profundo. Volví a las saunas del Arenal. Antros de vapor y sombras donde los cuerpos se buscaban sin nombres. Allí. Entre jadeos anónimos. Me perdía. Fingiendo que el placer borraba el vacío. Pero al amanecer. En el espejo empañado. Veía el rostro de Ricardo, sus manos callosas. Su voz tronante. ¿Por qué me hiciste esto? ¿Padre? ¿Por qué no pudiste amar lo que era? Las preguntas se enredaban en mi mente como las enredaderas en los balcones de Santa Cruz. Asfixiantes. Intenté escribirle una vez. Una carta empapada en lágrimas y tinta barata, papá. Soy tu hijo. No tu vergüenza. ¿Recuerdas cuando me enseñaste a tallar madera? Enséñame a tallar un corazón entero. La tiré al río desde el puente de Isabel II. Viendo cómo se hundía como mis esperanzas. Don Manuel notó mi caída. El flamenco no cura. José. Pero te da voz. Úsala antes de que te consuma. Me inscribió en un taller gratuito de la Casa de la Memoria. Donde aprendí a fusionar guitarra con electrónica. Un flamenco moderno que atraía a jóvenes como yo, marginados. Queer. Andaluces con raíces rotas. Allí conocí a mi primer amor verdadero. O lo que creí que era, Raúl. Un estudiante de bellas artes con pelo rizado y ojos que prometían eternidad. Vivíamos en su piso compartido en el Nervión.
Un caos de lienzos y tubos de pintura. Donde follábamos con la ventana abierta al rumor del tráfico. Eres mi musa gitana. Me decía. Pintando mi cuerpo desnudo bajo la luz de una lámpara de aceite. Por un año. Creí en el cuento, caminatas por el Alcázar. Besos en los jardines de los reales alcázares. Sueños de un futuro sin portazos. Pero Sevilla. Traidora. Siempre cobra su peaje. Raúl se graduó y se fue a Madrid por una beca. Llevándose mi corazón en su maleta. Es solo distancia. Amor. Mintió. Y semanas después. Supe por Instagram de su nuevo novio. Un galerista con acento castizo. El dolor fue un latigazo, me emborraché en las tabernas de Triana. Gritando sevillanas desafinadas hasta que los parroquianos me echaron. Desperté en un banco del parque de María Luisa. Con la cabeza palpitando y el alma hecha trizas. Nadie se queda. José. Eres veneno para los que aman. Me dije. Y juré no volver a abrirme. La rutina se convirtió en mi armadura. Forjada en el yunque de la necesidad. A los 17. Dejé las cuevas de Don Manuel y me colé en un bar de copas en el centro. El Duende Oculto. Un lugar donde el flamenco se mezclaba con house y los clientes eran una mezcolanza de locales y expatriados. Servía gin tonics con manos temblorosas. Sonriendo a borrachos que me pellizcaban el culo mientras pedían otro para el maricón. El jefe. Un sevillano regordete llamado Pepe. Me toleraba por mi rapidez, mientras traigas propinas. Puedes ser lo que seas. Chaval. Las noches se estiraban hasta el alba. El humo de cigarrillos envolviéndome como un sudario. Y en los ratos muertos. Garabateaba letras en servilletas, portazo en Triana. Eco en mi pecho. Llaves perdidas en el río del olvido. Fue allí donde Luis entró en mi vida. Como un rayo en tormenta de verano. Alto. Con tatuajes que narraban historias de prisiones y amores fallidos. Pedía siempre lo mismo, un cubata doble en la barra del fondo. Ojos fijos en mí como un halcón. Una noche de lluvia torrencial. Cuando el Guadalquivir amenazaba desbordarse. Me invitó a su piso en el barrio de San Vicente. Ven a secarte. José. No muerdo. ¿Mucho? Su hogar era un santuario caótico, pósters de Almodóvar en las paredes. Una colección de vinilos de Camarón de la Isla. Y una cama king size donde el mundo se reducía a piel y susurros. Eres como un flamenco vivo. Me dijo. Trazando mis cicatrices invisibles con los dedos. Por primera vez. El sexo no fue escape. Sino conexión, sus embestidas eran preguntas. Mis gemidos respuestas. Vivimos un idilio andaluz. Esos meses de gloria efímera. Paseábamos por los jardines de Murillo al atardecer. Comiendo helados de pistacho mientras el sol teñía la Giralda de oro. Luis trabajaba de mecánico en un taller del Polígono Sur. Manos manchadas de grasa que lavaba solo para tocarme. Mi familia me desheredó por esto. ¿Sabes? Un tío en Córdoba que no entendía por qué no me casaba. Sus confesiones nocturnas. Envueltas en el aroma de su colonia barata. Me hacían sentir menos solo. Planeamos un viaje a la Costa de la Luz. Soñando con playas donde el mar lavara nuestras culpas. Yo. Inspirado. Compuse mi primera canción completa, Llaves rotas. Un lamento electrónico que subí a YouTube y que, milagrosamente, alcanzó 1000 vistas en una semana. Don Manuel.
Orgulloso. Me abrazó en la cueva, ya eres hombre. José. El duende te ha marcado. Pero el paraíso tiene grietas. Luis empezó a llegar tarde. Oliendo a sudor ajeno y excusas. Trabajo extra. Amor. Yo lo creí. Ciego por el amor. Hasta que una noche lo seguí al taller y lo vi besando a un cliente. Un tipo fornido con moto reluciente. El corazón se me partió como una guitarra bajo el pie. Un crunch que aún oigo en sueños. Confronté a Luis en su piso. Lluvia azotando las ventanas como lágrimas divinas. Dime que no es verdad. Grité. Pero él solo bajó la mirada. Murmurando, no es lo que piensas. Eres demasiado sensible. José. Esto es la vida real. Sensible. La palabra me quemó como ácido. Empaqué mi mochila esa misma noche, dejando atrás la canción que escribí para él grabada en un USB sobre la mesa. El abandono me lanzó a una espiral. Un torbellino de noches en el club donde servía copas con manos que temblaban de rabia. Empecé a drogarme con lo que caía, pastillas de un camello en la puerta trasera. Éxtasis que convertía el dolor en euforia falsa. Bailaba en la pista hasta el amanecer. Cuerpos anónimos presionándose contra mí. Pero al día siguiente, el vacío era mayor. Un pozo negro que succionaba la luz. Pepe me despidió tras una pelea con un cliente, no puedo con tus dramas. Maricón. Búscate la vida. Dormí en la calle de nuevo. Esta vez en el Parque de los Príncipes, donde los yonkis compartían cigarrillos y miradas vacías. ¿El flamenco? Mi salvación. Se volvió arma, cantaba en las esquinas por monedas. Versos que cortaban como navajas, padre. Tu portazo me abrió las venas. Madre. Tu silencio me ahogó en el río. En el fondo del pozo, Antonio apareció como un faro. Lo conocí en una sesión de terapia gratuita en el Centro Cultural de las Setas. Un psicólogo desilusionado que bebía café solo para mantenerse despierto. Tu trauma es como el Guadalquivir, profundo, pero navegable, me dijo en nuestra primera charla. Sus ojos grises perforando mis defensas. Las sesiones eran confesionarios modernos, hablaba de Ricardo. De cómo su hombría tóxica era un velo para sus propios deseos, de Carmen. La santa mártir que sacrificaba hijos por un Dios sordo. Antonio no juzgaba, escuchaba. Y en su silencio encontraba ecos de perdón. No eres víctima eterna. José. Eres arquitecto de tu regreso. Sus palabras sembraron semillas. Aunque el suelo de mi alma era árido. A los 19. Renací en las brasas. Conseguí un trabajo en una librería de segunda mano en la calle Feria. Rodeado de tomos polvorientos que olían a historia y olvido. Allí, entre Lorca y Goytisolo, leí sobre amores prohibidos. Sobre andaluces que desafiaron el tabú. Compuse más canciones, subiéndolas a SoundCloud. Y una discográfica local me contactó para un EP. Llaves rotas se convirtió en himno underground. Tocado en fiestas queer del Metropol. Por primera vez. Sentí orgullo, no el falso de las pasarelas, sino el sólido de quien sobrevive. Pero el fantasma familiar acechaba. Una tarde. En el mercado. Vi a Carmen comprando tomates. Su espalda encorvada por los años. Nuestras miradas se cruzaron, ella palideció. Yo me quedé paralizado.
Huyó sin una palabra. Pero en ese instante supe que el regreso era inevitable. Los 20 años me encontraron en un Sevilla renovada. La ciudad de los 92 que bullía con modernidad. Pero para mí, era aún la amante que me había marcado con dientes. El EP salió a la venta en una tienda indie del casco antiguo. Una tirada de 500 copias con portada de azulejos rotos que simbolizaban mi alma. La presentación fue en el Garlochi. Un bar con alma flamenca donde Camarón había cantado décadas atrás. Nervioso. Con el estómago revuelto como un gazpacho mal batido. Subí al escenario improvisado. La guitarra en manos. Rasgué el primer acorde de Llaves rotas. Y la voz me salió ronca. Cargada de 10 años de silencio. Expulsado a los 14. Volví con el eco en el pecho. El público. Una mezcla de artistas y marginados. Guardó silencio hipnótico. Y cuando terminé. Aplausos como lluvia en el desierto. El éxito fue modesto. Pero sanador, firmas en vinilos. Entrevistas en radios locales donde evadía preguntas sobre mi familia con sonrisas afiladas. La canción es sobre puertas que se cierran y otras que se abren. Decía. Pero por dentro. El nudo se apretaba. Conocí a Miguel en una de esas noches posconcierto. Un empresario de moda con sonrisa de tiburón y piso en el Hotel Alfonso XIII, no el hotel. Un ático que alquilaba por semanas. Tu voz me erizó la piel. José. Me dijo. Ofreciéndome un cóctel de manzanilla con ginebra. Terminamos en su cama. Sábanas de hilo egipcio contrastando con mi piel curtida por la calle. Miguel era pasión calculada, viajes relámpago a Cádiz. Cenas en restaurantes de estrella Michelin donde el jamón ibérico se derretía en la lengua. ¿Eres crudo? ¿Auténtico? Eso me gusta. Murmuraba. Pero sus ojos siempre miraban el reloj. El idilio duró 6 meses. Tiempo suficiente para que creciera la ilusión de estabilidad. Me mudé con él temporalmente. Un respiro en medio de giras por Andalucía, Málaga. Granada. Donde cantaba en cuevas nazaríes y el eco de mis versos resonaba en la Alhambra. Pero Miguel era un coleccionista. No un compañero, sus llamadas a socios de negocios en Marbella olían a infidelidad. Una noche. Revisando su teléfono mientras dormía, pecado que ahora lamento. Vi mensajes, el cantante es divertido. Pero no es serio. Ven pronto. El mundo se inclinó. El Guadalquivir invisible rugiendo en mis oídos. Lo confronté al amanecer. Luz rosada filtrándose por las cortinas. Soy un trofeo para ti. Grité. Y él. Con calma irritante. Respondió, José. La vida no es una balada flamenca. Es negocio. Tú lo sabes mejor que nadie. Huyendo de su ático. Volví a mi estudio en Nervión. Paredes desnudas que ahora parecían jaulas. La depresión me envolvió como niebla del río, días en cama. Canciones a medio escribir. Botellas de tinto que vaciaba solo. Llamé a Antonio. Mi terapeuta fantasma. Y en su consulta del centro. Derramé el pus, siento que Ricardo me maldijo. Todo amor que toco se pudre. Él. Con su pipa humeante y ojos sabios. Me guió, el patrón es tuyo. José. Heredado pero no eterno. Rompe el ciclo volviendo al origen. Volver. La palabra se clavó como espina de naranjo. Empecé a ahorrar para un viaje a Triana.
No para confrontar, sino para observar, paseos furtivos por la calle donde crecí. Viendo a vecinos que fingían no reconocerme. La noticia de María llegó como un trueno en cielo claro. El abogado me llamó una mañana de octubre, mientras desayunaba churros en una terraza de la Alameda. Señor José. Lamento informarle. Su hermana falleció. El teléfono se me resbaló. Café derramándose como sangre. María. La que había elegido el silencio. La que se casó con el torero para escapar del caos familiar. Su accidente, un choque en la A4. El marido ebrio tras una corrida. Ruedas patinando en asfalto mojado. El funeral fue en la parroquia de la Magdalena. Un mar de velos negros y rosarios. Pero yo no fui, aún no estaba listo. En cambio, recibí la carta días después. Envuelta en papel crema con su letra angulosa, José. Si lees esto, es porque me fui. La casa es tuya. Papá y mamá envejecieron en su culpa, yo en la mía por no defenderte. Perdóname. Vive libre. Hermano. María. Las llaves llegaron por correo certificado. Un sobrepesado que abrí con dedos temblorosos en mi piso. Frías. De hierro forjado. Con el número 17 grabado. Las sostuve bajo la luz de la lámpara, viendo mi reflejo distorsionado en su superficie. El pánico subió como bilis. ¿Regresar? Enfrentar a Ricardo. ¿Hueso viejo pero venenoso? A Carmen. ¿Santa de porcelana agrietada? Llamé a don Manuel. Voz quebrada, maestro. ¿Qué hago con esto? Él. Desde su cueva ahora silenciosa, la edad lo había mermado. Respondió, canta tu regreso. José. El duende no perdona cobardes. Esa noche. Escribí Las llaves del Guadalquivir. Una balada cruda sobre puertas que se abren al dolor. La grabé en un estudio prestado. Voz rasgada por emociones contenidas. Y la subí online. Viró como el viento de levante. Miles de streams. Mensajes de chicos como yo, gracias por dar voz a nuestro portazo. El preludio al regreso fue un ritual de preparación. Visité el río al atardecer, lanzando piedras al agua mientras recitaba confesiones. Padre. Te odio y te echo de menos. Madre. Tu silencio me mató más que cualquier golpe. Caminé por Triana disfrazado de turista, observando la casa desde lejos, la puerta verde ahora desvaída. Geranios muertos en las macetas. Una vez. Vi a Ricardo en la ventana. Silueta encorvada fumando un cigarro. Y el corazón se me contrajo como un puño. ¿Me reconocería? ¿Me escupiría de nuevo? Antonio me aconsejó diarios, páginas llenas de rabia lógica. Diagramas de emociones donde el eje X era tiempo y el Y. Perdón no solicitado. No vayas por venganza. José. Ve por cierre. Finalmente. El día llegó. Compra el billete de bus no coche. Para sentir el pulso de la ciudad. Y me planto frente al espejo, camisa blanca. Pantalones vaqueros. El pelo corto como armadura. Las llaves en el bolsillo queman como brasas. Sevilla amanece brillante. Naranjos cargados de fruta. Y yo camino hacia Triana con el paso de un reo hacia la horca. El aire huele a azahar y asfalto caliente. Y en mi mente. Un mantre, no por ellos. Por mí.
El camino a Triana fue un vía crucis particular. Cada paso por el puente de la Barqueta un clavo en mis palmas invisibles. El Guadalquivir fluía perezoso bajo mí. Testigo mudo de mis dudas. Y el sol de las 2 de la tarde convertía las calles en horno. Sudaba no solo por el calor, sino por el nudo en la garganta que amenazaba con ahogarme. «Eres José. El que sobrevivió», me repetía, apretando las llaves en el bolsillo hasta que el metal me mordía la piel. La plaza de la Alameda bullía de vida, vendedores de lotería gritando números afortunados. Niños pateando un balón desinflado. Ancianas con mantillas charlando de cotilleos eternos. Pasé de largo. Invisible en la multitud. Hasta que Triana me envolvió con su aroma familiar, fritura de pescaditos. Jazmín salvaje trepando por rejas forjadas. La calle de mi infancia era un túnel de memorias asaltantes. La panadería donde Carmen compraba bollos de anís aún exhalaba vapor dulce, el taller de Ricardo. Ahora cerrado con tablas clavadas. Como su corazón. Me detuve frente al número 17. La puerta verde ahora plomiza por el tiempo. Un gato callejero frotándose contra mis piernas como si oliera el regreso del pródigo. El corazón martilleaba. Un solo de cajón en mi pecho. Y por un instante giré para huir. Pero la voz de María en la carta me ancló: vive libre. Llamé. 3 golpes secos que resonaron como disparos. La puerta se abrió con lentitud agonizante. Y allí estaba Ricardo. Una versión desvaída de mi verdugo, hombros caídos. Barba cana irregular. Ojos nublados por cataratas incipientes. Vestía una camisa raída. Manchas de vino en el cuello. Y por un segundo vi al niño que había sido. Azotado por su propio padre en un patio similar. ¿Quién coño eres?, gruñó. Voz cascada por el tabaco. Soy José. ¿Tu hijo? El nombre cayó como una piedra en estanque quieto, ondas de shock cruzaron su rostro. Arrugas profundizándose en surcos de incredulidad. José. Detrás. Un sollozo ahogado, Carmen. Asomando como un espectro. Delgada como una vela consumida. El pelo gris recogido en moño deshecho. Se llevó la mano a la boca. Rosario tintineando en su muñeca. Los invité a entrar con un gesto. Pero fui yo quien cruzó el umbral. El patio golpeándome con su abandono, geranios secos como huesos. Fuente agrietada donde una vez chapoteaba de niño. La cocina era un museo de estancamiento, platos sin fregar en el fregadero. Calendario de 2015 abierto en la pared. Nos sentamos a la mesa de formica rayada. La misma donde Ricardo había pronunciado mi sentencia. Saqué los papeles del testamento. Desplegándolos con manos que no temblaban, años de calle me habían curado de eso. María me lo dejó todo. Incluida esta casa. Ricardo tomó el documento. Gafas torcidas en la nariz. Leyendo con labios mudos. Lágrimas. Inesperadas. Rodaron por sus mejillas curtidas. Esa puta. Siempre la mimada. ¿Por qué tú? La pregunta era un anzuelo en mi carne. Tirando de hilos podridos. Porque sabía la verdad. Padre. Sabía que me echasteis por ser quien soy. Gay. Y ella guardó el secreto mientras fingía lealtad. Carmen gimió. Un lamento de viuda en Semana Santa. Hijo. Dios nos castiga por nuestros pecados. Extendió la mano. Pero yo la retiré.
El roce quemando como hierro al rojo. Dios no. Madre. Vosotros. Ese portazo fue vuestro pecado. El silencio se espesó. Solo roto por el tic-tac de un reloj de pared que medía ausencias. Ricardo alzó la vista. Ojos rojos inyectados en venas rotas. Lo hice por ti. José. Para salvarte del infierno. Mi padre me pegó por menos. Y salí hombre. Hombre. La palabra me revolvió las tripas. Un eco de todas las noches en saunas donde fingí serlo. El turning point llegó no en gritos, sino en una confesión que rajó el aire como un cuchillo flamenco. Ricardo se levantó, tambaleante, y sacó del armario una caja de madera tallada, sus manos de carpintero aún hábiles. Dentro, cartas amarillentas. Fotos desvaídas, el joven, abrazando a un chico de ojos claros en un taller de los años 70. Se llamaba Fernando. Mi primer amor. Lo negué. Me casé con tu madre. Pero cada noche lo veía en sueños. La revelación fue un terremoto interno, mi verdugo. Un prisionero como yo. Lágrimas mías brotaron. Calientes y amargas. El dolor evolucionando de furia a compasión rota. Entonces, ¿por qué me echaste? ¿Por envidia? ¿Por miedo a verte en mí? Él asintió. Cabeza baja como un toro vencido. Sí. Te odié por ser valiente donde yo fui cobarde. Carmen intervino. Voz trémula, yo lo supe siempre. Ricardo. Y callé por los niños. Por la vergüenza en la parroquia. Sus palabras fueron el último clavo, la familia. Un castillo de mentiras sostenido por silencios. Me levanté. La silla chirriando. Y salí al patio. Donde el sol poniente teñía todo de sangre. Allí. Solo. Me quebré, sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre. El mundo borroso en lágrimas. No era victoria, era el fondo. El telit donde el alma se rinde para renacer. Oí sus pasos detrás. Pero no me giré. Dejadme. Murmuré. Necesito tiempo para odiaros menos. La noche cayó. Y me quedé en el umbral. Las llaves en la mano como talismán. Sevilla susurraba afuera, risas de taberna. Un guitarrista lejano rasgueando bulerías. Dentro. Ricardo y Carmen hablaban en susurros. Fragmentos que flotaban, lo perdimos. Mujer. Pero quizás. No escuché más, el agotamiento me venció. Y dormí en el sofá del salón. Sueños plagados de portazos y besos ahogados. Al amanecer. El aroma de café me despertó. Carmen lo servía en tazas descascarilladas. Manos temblorosas. Come algo. Hijo. Hay pan tostado con tomate. Comí en silencio. El sabor salado de la infancia regresando como fantasma benigno. Ricardo se unió. Barba sin afeitar. Ofreciéndome un cigarro que rechacé. Háblame de tu vida. José. De verdad. Y hablé, de las calles. De Don Manuel. De canciones nacidas del dolor. No de amores fallidos. No aún, eso vendría después. Sus ojos. Por primera vez. No juzgaban, absorbían.
Como esponjas sedientas. El clímax se tejió en hilos de palabras no dichas. No en explosiones de ira. Esa segunda mañana en la casa. Con el sol filtrándose por las persianas polvorientas. Ricardo me llevó al taller abandonado. Ven. Hijo. Te debo esto. El espacio era un mausoleo de madera, herramientas oxidadas. Astillas en el suelo como confeti olvidado. Sacó una pieza inacabada. Un crucifijo a medio tallar. Y me tendió el formón. Termínalo. Como yo nunca terminé de ser padre. Mis manos. Suaves por años de cuerdas de guitarra. Temblaron al principio. Pero pronto fluyeron, cortes precisos. Curvas que evocaban no dolor, sino liberación. Mientras tallaba. Él habló. Voz baja como un fado, después de echarte. Carmen y yo nos rompimos. Discusiones. Silencios. Ella rezaba más. Yo bebía. María nos odiaba en secreto por ello. Carmen se unió. Trayendo una bandeja con aceitunas y queso manchego. Sentándose en un taburete inestable. Yo soñaba contigo. José. En la feria. En la Macarena. Te veía bailando libre. Pero el cura. Decía que eras prueba de fe. Su confesión fue el núcleo, la fe. Arma de opresión en nuestra Andalucía devota. Madre. La fe no expulsa. Las palabras salieron serenas. No acusadoras. Y vi en sus ojos el clic, un entendimiento tardío. Como el último rayo antes de la noche. No la abracé, aún no. Pero le tomé la mano. Piel papel contra mi palma callosa. Ricardo. Observando. Murmuró, perdóname. José. No por la casa. Por los años robados. El rechazo a la HY sin vino esa tarde. Cuando sacó papeles de venta, toma el dinero. Hijo. Véndela. Empieza de nuevo. Lo miré. Llaves en la mesa entre nosotros. No quiero dinero. Vale. Quiero verdad. Quédate aquí. Vivid vuestros días en esta casa. Pero sabiendo que mi puerta está abierta. No para volver atrás. Sino para avanzar juntos. Fue mi salida, no cortar lazos. Sino tejerlos flojos. Permitiendo que el viento los mueva. Lágrimas colectivas. No histéricas. Sino catárticas. Como lluvia fina que limpia el polvo de las calles. Los días siguientes fueron un puente frágil. Me quedé una semana. Cocinando con Carmen su gazpacho ahora sazonado con mis hierbas frescas del mercado. Escuchando a Ricardo contar anécdotas de su juventud. Riendo por primera vez de verdades compartidas. Su enfermedad se reveló, cáncer de pulmón. Metástasis galopante. Diagnosticado meses atrás. El tabaco y la culpa. Mezcla mortal. ¿Bromeó? Pero sus ojos suplicaban redención. No lo curé, nadie puede. Pero le canté llaves rotas en el patio al atardecer. Guitarra prestada en manos. Y vi paz en su rostro mientras el Guadalquivir cantaba de fondo. Regresé a mi piso en el casco antiguo. Pero las visitas se volvieron ritual, domingos de salmorejo. Paseos por el río donde tirábamos piedras contando secretos. Ricardo empeoró rápido, en el hospital.
rodeado de tubos y pitidos. Me pidió, cásate con alguien que te mire como yo nunca lo hice. Reí. Prometiendo. Murió en abril. Durante la feria. Su último aliento en mi oído, te quiero. Hijo. Gay o no. Eres mío. El funeral fue pequeño. En Triana. Con flamenco llorón y vecinos que murmuraban pobre Ricardo. Al final se arrepintió. Carmen se mudó conmigo meses después. Frágil pero curiosa, aprende a usar el móvil para ver mis conciertos online. Incluso asiste a uno en el Teatro Lope de Vega. Aplaudiendo con orgullo maternal. El amor llegó con Javier. Un azulejero de ojos azules y manos que crean mosaicos como yo letras. Nos conocimos en la librería. Discutiendo ediciones de Poeta en Nueva York. Y su primer beso. Bajo la lluvia en la Plaza del Triunfo. Fue promesa de hogar. Vivimos en un piso con patio propio. Geranios floreciendo. Y por las noches. Follamos con ventanas abiertas al rumor de la ciudad. Hoy. A los 24. Sostengo las llaves no como arma. Sino como puente. Sevilla es mía, canto en el Teatro de la Maestranza. Mi EP va por el segundo pressing. Y en el Guadalquivir. Lanzo una piedra final, ¿valió la pena el portazo? El río no responde. Pero en su flujo. Encuentro la respuesta, sí. Porque me trajo aquí. ¿Entero? ¿Y tú? ¿Lector? ¿Abrirías la puerta? ¿O la dejarías eco eterno?